Вӑрлӑх кукуруза 540 гектар ҫинчен пухса илнӗ. Уй патши кӑҫал гектартан вӑтамран 70 центнера яхӑн тухнӑ. Вӑрнар тата Красноармейски районӗсенче ку культурӑна ытларах акнӑ. Ҫӗрулми уйӗсенче те машин-трактор сасси пур-ха. Кӑҫал иккӗмӗш ҫӑкӑра пӗлтӗрхинчен ытларах лартнӑ. Хальлӗхе ӑна 6 000 ытла гектар ҫинче пухса илнӗ. Унӑн кӑҫалхи тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан вӑтамран 270 центнер тухса пырать. Ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран пысӑкрах. Пахча ҫимӗҫ тухӑҫӗ те Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран 20% пысӑкрах. 9 районта ӑна пуҫтарса пӗтернӗ. Сахӑр кӑшманӗпе Патӑрьелсемпе Шӑмӑршӑсем ӗҫлеҫҫӗ. 2 районта 800 ытла гектара парӑнтарнӑ. Кӗрхисене пӗлтӗрхи пекех 105 000 гектар ҫинче акса хӑварма палӑртаҫҫӗ. Патӑрьелсемпе Канашсем, Красноармейскисемпе Ҫӗрпӳсем, Етӗрнесемпе Елчӗксем тата Шупашкар районӗ ку ыйтупа тек пуҫ ватмаҫҫӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗ кайрисен йышӗнче. Вӗсен кӑтартӑвӗ 50%-ран ҫеҫ каҫнӑ.